Так как я и говорил. 10 раз. Героев снять, героев. Екатерина, Ау. никотин вас убьет быстрее, чем свинец. Лишь бы вы меня не убили, а вы меня быстрее заходите куда-нибудь. Польша? Здравствуйте. Да. Сейчас мы выйдем, и вы мне расскажете. Кто заплатил? Ну ответьте. Скопировать и вставить, да? Кто вам? Демьян, какое у вас наказание? 30 базовых. Вы согласны с приговором? Да я его так и не понял, как судья прочитал этот приговор. Обжаловать будете? Я подумаю. Сейчас у остальных спросим. Денис, что тебе? Мне? Да. 10 базовых. Обжаловать будешь? Не знаю. Понятно. Владимир, что вам? Ну, что я могу сказать? Ведаеце, суддя добры хлопец, калідон. Какое наказание вам? Ён пастараўся нікога не пакрыўдзіць, так больш-менш роўна кожнаму выпісаў. Так? Каму Вам першая сколько? частка, тым па 10, так, каму трэцяя частка, тым па 30. 3, 30, правда? Так, это, рифма. Так что, ну, У вас сколько? 30. Я ж Обжаловать будете? Я ж кажу, усім пароўну. Обжаловать будете? Конечно, буду, потому что я цалкам не згодны. Паўтаруся тое, што сказаў суддзя, вот, што людзі, якія ўдзельнічалі ў гэтым шэсці, грамадскі парадак не парушалі, пагрозы дзяржаўнаму ладу не стваралі, а таму іх дзеянні кваліфікаваны там няправільна, і яны не мусяць адпавядаць адпаведна гэтага артыкула 23-34 дысанкцыянальнае мерапрыемства. Яны маюць права, гарантаванае Канстытуцыяй і міжнародным правам, на мірны сход, так, на свабоднае выказванне думак, меркаванняў, вось, на жыццё ў чыстым асяроддзі і гэтак далей. Яны хацелі прыцягнуць увагу мясцовых уладаў да праблемы з заводам. Яны гэта зрабілі, і ўлада ім помсціць. Яны распачалі практыку дзяржаўнага тэрарызма ў адносінах да так, насельніцтва Берасця, каб ну, як, зупыніць гэтай акцыі пратэсту, вось, каб рабіць сваю чорную справу, таму як яны вырашылі, што Чарнобыля беларусам мала, трэба яшчэ акумулятарны завод падкінуць. Так? Ну і хацеў бы таксама нагадаць аб тым, што сёння такая чорная дата, 26 красавіка, так, это дзень памяці ахвяр Чарнобыля. Вось. І ну, пажадаць тым, хто яшчэ жывы, пажадаць ім болей здароўя, так, ну і вытрымкі. Так, спасибо. Сергей, сколько тебе дали? Как я и предполагал, 10 базовых. Я это знал уже до суда. Обжаловать будешь? Конечно. Конечно, Не да, только или, в областном конечно, нет. суде. А? И не только в областном. Понятно. Вроде бы всех спросила, да, Денису тоже. Я у Демьяна спрашивала, ну тут, может быть, плохо видно. Это перелом. Мне так кажется. Да, я тоже считаю. Раньше все. А сейчас пенсионеры даже Но вы вообще все не думали, Демьян, о том, чтобы обжаловать? Ой, это ну, Я спокойно подумаю над этим, потому что этот, я считаю, не суд, а цирк был. А вот что вы нашли очень много нарушений при составлении протоколов, в показаниях свидетелей и так далее. Вы будете писать жалобы на вот это все? Однозначно, да. Это не должно быть безнаказанно.